salam terus solo orang pakar untuk kau balik kata itu doli tinggal di nanti cinta syarat untuk itu mahal ini lah dah minau al khamsu wa ashru madan fi kafata hanu wa adrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya patokan ya khamsu wa ashru madrah terhara khanji ya pat